Вітаем вас, паважаныя пасажыры, у Серпухоўска Аўтатранс па маршруце 343 да прыпынку Серпухоў аўтавакзал Цэнтральны. Жадаем вам прыемных паездак. Наступны прыпынак — паварот на Лаптары. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, калі ласка, не забывайце своечасова аплачваць праезд у водителю або кондуктору, если ён есть у аўтобусу. Прыпынак. Паварот на Лаптары. Наступны прыпынак — Глухі лес. Прыпынак па патрабаванню. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Глухі лес. Прыпынак па требаванню. Наступны прыпынак Паваротна Мосгазы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Паваротна Мосгазы. Паважаныя пасажыры, не забывайце свае рэчы ў транспартных сродках. Пры абнаруджэнні іх паведаміце аб гэтым вадзіцеляў або кандуктараў у транспартным сродку. Наступны прыпынак Мосгазы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Мосгазы. Наступны прыпынак Азярцо. Наступны прыпынак Азярцо. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Для вашай безопасности трымайцеся за поручань. Паважаныя пасажыры, во избежание адміністратыўных правонарушэння своечасова оплачивайте проезд. У пригородных праз водителя або кондуктора, если есть, у городских праз валидаторы, компостеры и водителя. Паважаныя пасажыры, для вашай безопасности трымайцеся за поручань. Прыпынак Азярцо. Наступны прыпынак Вітаватага. Наступны прыпынак Вітаватага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Вітаватага. Наступны прыпынак аўтавакзал Серпоў Цэнтральны. Наступны прыпынак аўтавакзал Серпоў Цэнтральны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак аўтавакзал Серпоў Цэнтральны. Паважаныя пасажыры, даны аўтобус прыбыў на канцавы прыпыначны пункт аўтавакзал Сярпоў Цэнтральны. Калі ласка, пакіньце аўтобус, не забывайце свае рэчы ў транспартнаму сродку. Пры обнаруженні чужых рэчэй немедленно паведаміце аб гэтым водителю або кондуктору, если ёсць.